podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, noswaith a blwyddyn newydd dda I chi. A diolch yn fawr am unwaith eto ar bodlediad Rugby Cymru. Anodd credu bod hi'n 2025 yn barod. Fi'n cofio dathlu'r millennium newydd pan oedd sôn dy'r byd yn dod i ben, be bynnag. Mae honna'n bodlediad hollol wahanol. Ni mae siarad rygbi, a dwi'n falch iawn gael dweud bod Nick nôl gyda fi'n blwyddyn newydd dda. Ti'n eich rwy ti? Dwi'n oce, diolch yn fawr eitha dda. A blwyddyn newydd dda i ti hefyd. A pawb. Ie, wrth gwrs, diolch yn iawn i ti. Mae wedi bod yn gyfnod reit brysur yn absenoldeb ni, ac am ddeirhadau am hynny, pethau eraill wedi dod yn y ffordd fe mae'n digwydd, ond ni nôl mae drafod rygbi. A ni'n ddechrau gyda newyddion, a os chi'n gefnogwr neu'n gefnogwyr o Gaerdydd, newyddion fi'n siŵr fydd yn eich plesio chi wrth iddyn nhw agor eu llyfr check yn barod, a maen nhw wedi gwneud i symudiadau'n gynnar yn arwyddo asgellwr dawnus, a gobeithio os wneud aros yn ffit, gallwn ni weld y gorau allan o fynig. O, yn bendant. Mae'n exciting dydi. Os dwi'n cael y cyfle, fel ti'n deud, yn aros yn ffit, dwi'n wrthol, really, edrych ymlaen i weld be mae'n gallu'n cynnig. Wrth gwrs, yr ysgellwr ni'n trafod yw Regan Grace, sydd wedi arwyddo allan yn Ffrainc, os yw'n chwarae gymaint a byddai fe'n gobeithio yn dilyn anaf. Wrth gwrs, di'ch cynrychioli i wlad yn gêm y gyngred, wedi gwneud y newid draw i'r rygbi'r undeb nawr, a yn dod nôl i wario glwb yn enedigol o Gaerdydd, dwi'n credu. Yn un o Gaerdydd yw e, neu ti'n gwybod? Na, o Ben y Bont. O Ben y Bont. No, dim Ben y Bont, Port Albert. Port Albert. O, felly, dod nôl i chwarae Gaerdydd. A good signing, ond tasen ni'n gorfod bod yn critical, a ysgellwr arall oedd angen ar Gaerdydd? Wel, dwi'n meddwl y fan nhw yw, mae yna lot o nhw sydd ddim ar gael efo anafiadau. A dwi'n meddwl mae'r arian maen nhw wedi cael gen Tîm Cymru, efo mae Grade 3 wedi cael anaf yn yr gêm yn erbyn Fiji. Dyna ffordd maen nhw'n talu i cael o yna. A mae'n cytundeb byr, a mae'n cyfle i Regan Grace i dangos mae'n ddim yn aros yn Gaerdydd, ond i rywun yn gallu cael picio fyny cytundeb am y dyfodol hefyd. So mae'n switio pawb, dwi'n meddwl. Odi, a fel ti'n sôn, mae fe'n gytundeb byr, mae fe ma i cyfro anafiadau, a fi'n gobeithio geith gyfnod le fydd e'n holliach a'n gallu cael string o games, achos yn sicr unrhyw sydd wedi gwylio i uchelbwyntio, wedi gwylio rygbi'r gyngred, mae talent y crwt ifanc yma yn aruthrol, a beth ni ddim eisiau gweld yw bod i yrfa fe yn diflannu i'w flanau oherwydd gwahanol anafiadau. Felly gobeithio fydd yn aros yn hollach i Gaerdydd. Wrth gwrs, wnawn ni aros gyda Gaerdydd am eiliad, os rhagos os ydyn ni. Nawr, dyw hwn ddim wedi gadarnhau eto, ond stori'n torri Steph Thomas, Wales Online, wrthnos mae'n dwy stori mewn un mewn ffordd, ond Ioan Lloyd yn mynd nôl i Gaerdydd a wydd brwydro am y Crys 30. Be wneud yw'r cyhoeddiad yma? Wel, bachgen o Gaerdydd di o, yndi. So, wrach mae'n trafeilio bob dydd lawr i Llanelli i ymarfer. So, wrach mae hwn ar ran efo. A hefyd, i fi, dy byr dim di ffitio'r llawer. So, mae'n angen rhywun arall. A si di yn eitha dda, ond not setting the world on light a fire, right? So mae'n cyfle efo. A i fi, os di o cael cyfle yn y Crys 30, a mae Dan Edwards yn efo gwelch, a gobeithio, a fel dwi'n meddwl ti'n mynd i sôn am Dan, mae Sam Costello ddim yn mynd o'r Lanelli, o Scarlets, yn aros yn Parc y Scarlets. Mae'n gret i pawb. Odi, dyna beth yw fi'n credu. Beth ni eisiau gweld yw bod y pedwar rhanbarth, bod na
rhywun yn chwarae mhob safle yn cystadlu fo'n tîm Cymru. Fel ti'n sôn fyna, si di ddim wedi cael y dechreuad gorau i'w gyfnod yn y brifddinas. Pydech chi'n dweud o mas o ddim dyn ôl yn gobeithio ennill y Cris na, bod e yn y Cris na. I fi, dwi'n wedi gwneud digon i heiddi hynny eto. Wrth gwrs, mae dal yn reit newydd o fewn y tîm. A ie, Ioan Lloyd ddim wedi cael y cyfle felly yn y Cris 30 gyda'r Scarlett oherwydd Sam Costello. A fi'n credu bod nhw wedi felly dibynnu gormod ar Sam. Dwi hyder efallai ddim mor uchel a dylse fod, a dwi ddim wedi chwarae cystel a dylse fe lot o gamgymeriadau yn ei gemau, ond dwi'n pil yn stico gyda fe a parhau i ddewis e. Wedyn, dwi'n beio Ioan Lloyd. Y cwestiwn mor sta fi, odi mae wedi chwarae'n dda pan mae wedi chwarae yn y Cris 30 i'r Scarlett, ond dwi ddim yn siŵr os mae Cris 30 yw i safle gorau fe chwaith. Wedyn, os yw hwnna yn dod yn wir, wel, dymuno'n dda dda fe, fel dwi'n dweud, mae'n grwp talentog. Fi'n credu beth sydd angen yno fe yw tymor neu ddau yn chwarae mewn un safle a bod nhw ddim yn symud o gwmpas. Be ni wedi gweld gormod o weithiau yw chwaraewyr yn cael ei symud o gwmpas y ca a dyw e ddim yn gweithio. Felly, Angus O'Brien yn siampo da iawn o hwnna. Odi, mae fe nawr... James Hook. Ie, neu James Hook yn un ond fe. Maen nhw wedi cael cyfnod o chwarae'n dda iawn yn ei gyrfaoedd, ond efallai'n rhy hwyr yn ei gyrfaoedd, achos bod nhw wedi cael i symud o 10 i 20 i 15 o popeth trwy dyddiau cynnar nhw, a dyn nhw wedi cael y cyfle i ddatblygu sgiliau i'r gorau gallen nhw. Ond wrth gwrs, os yw Ioan Lloyd yn symud o'r brifddinas, y disgwyl wedyn yw y bydd Costello yn aros yn Parc y Scarlett, fel o ti'n sôn, sy'n newyddion da iawn fi'n credu, achos mae'n anodd credu mae 24 yw Sam Costello dydd Gwener, sef ni'n recordio yn y siai, sef y fori wedyn. As mae'n twmlo bod yn chwarae sgym yn amser, a mae'r pwysau sydd wedi sgwyddo fe yn ei ddyddiau cynnar, yn ei yrfa, yn anhygoel bod y dal i fod mor ifanc. O, bendant. A mae wedi cael lot o'r pethau gas wedi cael ei deud amdano fo. So dwi'n chwarae teg i fod yn dewr, yn aros yng Nghymru, peidio mynd allan, jyst wedi cael llawn bol o hwn. So dwi'n gobeithio fel o'n cael cyfle i dangos mae o'n chwarae o'r dda. Ond sicr, fel ti'n sôn fe, fi'n credu, mae'r Cris 30 Cymru fel yw poison chalice, fel os ti'n gwneud un cam cymeriad yn y Cris hynny, ti'n cael dy pethau chi disgrennu amdano ti am byth. Ond na, gobeithio nawr, cytundeb newi, aros lawr yn ngorllewin Cymru, a fydde'n gallu rhoi falle y cyfnod anodd yma tu ôl. Yn amlwg, mae perfformiadau'r Scarlett ar y cad i gwella y tymor yma. Mae nhw'n i weld bod nhw'n rhaid troi'r cornel nawr. Dwi'n gobeithio bydd yn gallu mwynhau'r rygbi eto. Achos na beth yn ei moyn yw cystadleuaeth ar diwedd y dydd i grysau Cymru. Wedyn, os yw Dan, Ioan, Sam, Gareth Hanscom draw yng Nghaerloyw, os nhw'n gyd yn chwarae'n dda, mae'n rhoi pen tost y Gatland. Os oes pen tost y Gatland, mae hwnna'n byth da. Newyddion arall, sy'n newyddion trist, wrth gwrs, yn dod allan o'r Rodney Parade wrthos yma. Leon Brown yn ymddeol with immediate effect yn dweud ddewi chwarae 74 o gemau dros y dreigiau, 24 o gapiau i wlad. A chwaraewr Nick, falle, ni sôn am anafiadau fyna'n gynt, yn dweud, chwaraewr ni'n rili wedi gweld y gorau yn fe, achos bod yn wedi gallu aros yn holliach am ddigon hir, bod mae'r anafiadau bach wedi gadw allan mewn y mas o'r tîm rhyngwladol a dreigiau mewn ffordd. Ie, piti pawb sy'n y sefyllfa yn dydi. Ond os i'n meddwl, mae pawb wedi teimlo bod y stil ein uchel arno fo. Ond jyst efo'r anafiadau, fel pen tin, sy'n cael rhywbeth yn bod efo dy gwfn, ti ddim yn gallu, chario ymlaen ag oed. So, charae teg fel bob lwc o fo yn y dyfodol. Yn sicr, mae wedi bod was ffyddlon i'r dreigiau wastad wedi rhoi o'i orau pan yn chwarae o'n fel ti'n sôn, anaf i'r wddfyn diwedd sydd wedi achosi'r ymddeoliad yma, a ie, mae'n sicr ni'n dymuno pob lwc iddo fe, a gobeithio bydd e'n gallu rhannu peth o'i arbenigedd i prop pen
props pendyn yn dyfodol, achos yn sicr, dwi ddim yn safle hawdd i chwarae yn ddo, a mae'n yn sicr mae rhyw magic art i chwarae yn y front row. Na, pob lwc iddo fe. A dyna ni am y newyddion, wrth gwrs. Sorry, un arall. Sorry. Sorry, di Louis Hennessy, sydd wedi just wedi muno Gaerdydd am loan spell, dwi'n meddwl. Ond, switch pawb, dwi'n meddwl, mae cyfle efo i cael chydig bach o rygbi. Cos mae'n poeni chydig bach efo'r chwaraewyr sy'n chwarae'n Lloegr. A dyn nhw cael digon o cyfle i chwarae ar ôl under 20s, dy beth bynnag nhw'n chwarae. Mae'n anodd wedyn, cos mae sgwad nhw mor gry. A dyn nhw cael digon o cyfle. So mae'n switcho pawb hwnna. A gobeithio fo, gallu dangos mae o'r player, rhywun sy'n dda am y dyfodol hefyd. Yn sicr, oeddi, a cwbl o bethau eraill, sori, trwy bod ni'n sôn am Gaerdydd, maen nhw'n bod yn brysur iawn. Teddy Williams a Daf Hughes wedi ail arwyddo. Fydd y newyddion da i Gaerdydd, ond hefyd i Gymru. Braf iawn gweld bobl yn chwaraewyr yma yn cymito i aros yng Nghymru'n hytrach a falle cael i denu gan gytundebau mwy lucratif wedyn ni dros y bont a tramor. Felly, mae wedi bod yn gyfnod reit brysur dros y dolyg, Nick. Fel cefnogwr o'r gweilch, buddigoliaeth wrth gwrs yn y West Wales Derby, a wedyn gêm gyfartal yn yr ail gêm dros y flwyddyn newi. Hapus gyda sut ath i'r gweilch? Wel, dyn ni arfer chwalu y Scarlett, so... O, diolch chi wedi, yn hanesyddol, o, di wedi bod yn... Na, tynnu dy goes di, Garwyd. Ond braf jyst i ennill y gêm. Ac hefyd, a ni braidd yn siomedig, eis i lawr i'r parc yr arfer, a ni braidd yn siomedig, really, yn y diwedd, i peidio ennill y gêm. A ffaith, ni ddim yn rheoli'r 5 munud olaf yn y gêm, a ddim yn deall pam na ni ddim mynd am drop goal, ond fel y mae yn di. So, allan o'r ddau, eitha hapus, a be di... Mae Mark Jones i fi wedi dod yn drosodd yn dda iawn ar y teledu, ond dim yn meddwl fydd wedi cael gymaint o effaith yn barod. Just y ffaith i ni, mae lot o chwaraewyr dda sydd wedi dod nôl a bod yn ffit eto, a ti'n gweld gwahaniaeth yn yr ail reng, mae gen i dewis o'n, a dyna di cryfdar y gwylch yn dydi. Ac hefyd, i dyfodol, bydd yn ddiddorol i weld sut mae'r tîm yn datblygu o dan Mark Jones. Oherwydd dwi'n meddwl mae'r stamp nhw, yw i trio redig beil chydig bach mwy. So mae'n ddiddorol i gweld rwan tan diwedd y tymor, a wedyn dros y pre-season, sut mae'n gallu datblygu hwnna am tymor nesaf. Fi'n cytuno, fi'n credu beth sy'n bwysig i Mark Jones yw bod e'n gweld falle gweithio tymor y chwaraewyr mae fe eisiau gweithio gyda pwy sy'n ei ffito mewn i system le a pwy falle ble mae eisiau targedu chwaraewyr newydd, ond yn sicr mae wedi cael dechrau da i'w yrfa fel prif y ffordd. Dwi'n mynd syni fi, mae wastad yn drosto fel rhywun sy'n deall y gêm a sy'n amlwg yn dysgu o'i brofiadau fe ar hyd y byd yn y ffordd. Fi'n credu gyda amser fydd yna pwyntiau da iawn i'r gweilch, a fel ti'n sôn, bydd ei waith caled e'n dechrau yn yr haf pan fydd e'n reit. Mae'r Toby Booth system wedi'n gadael ni system Mark Jones yn dweud, so na, diddorol gweld. A fi'n credu, ti'n sôn yna bod anhapus i beido ennill, wrth gwrs y gweilch yn cael chwaraewr i ddanfon off yn y hanner cyntaf. Fi'n credu bod Gaerdydd yn reit falch yn y diwedd, bod nhw wedi cael gêm gyfartal, achos bod nhw'r dyn ychwanegol o'r can, wnaethon nhw bach iawn o effaith gaethon nhw ar y gêm, a o'n i'n meddwl bod yn berfformiad sâl y Gaerdydd, a fi'n credu, falle bod i safle nhw yn y gyngrair yn papering over the cracks, fel byddwn nhw'n gweud yn Saesneg, achos fi'n credu, bod nhw yn eistedd reit uchel yn y tabl, mae lot o problemau na sydd fi'n credu sydd angen
iddyn nhw sorto os ydyn nhw yn wirioneddol yn gobeithio bod y gêm ail gyfle diwedd y tymor. Dwi'n meddwl ydych chi wedi se hintio am hwnna. Dwi'n dal yn meddwl mae yna chydig bach o broblem yn y front five nhw. A mae rhaid nhw gwella hwnna am tymor nesaf os eisiau. Fel ydych chi'n deud, wrach jyst y ffordd pwy nhw wedi chwarae, ond yn bendant mae gwelch wedi dangos mae nhw dal yn chydig bach. Teddy Williams chwarae yna, dwi'n deud, ond maen nhw dal ddim yn gry yn y front five. Na, y rhain flan yn wedi fi'n teimlo, mae yna wendyr na, mae angen dyn nhw, achos dyna beth o'n i'n meddwl gynnewch y pan, a dyn nhw'n arwyddo yn y llefydd iawn, wel, i fi, mae eisiau nhw gael front five cryfach, achos ti'n meddwl pwys da ti ar yr asgell, os na ti'n ennill y bel, ti'n mynd i, dyn nhw'n mynd i weld y bel fyd yn dweud, ond eto, maen nhw y rhanbarth uchaf yn y tabl ar hyn o bryd, everything's rosy na, a fi'n credu, o ran edrych ar y Scarlett, siomedig i golli'r gwelch, ond eto mae fe'n improvement ar y perfformiadau yn erbyn y gwelch yn Abertawe dros y blynyddoedd diwethaf. Y lot tri amal yn ddiweddar, ni wedi cael yn bombo mas o gemau. Mae'r gwelch wedi bwlio ni, a di ni'n rhaid bod yn y gêm. Nawr fi'n gwybod game management eto yn hwyr yn y gêm yn costio i'r Scarlett, ond i drio rhoi positive spin arno fe, o le ni yn y gêm yma nawr, le tymor diwetha, o'n i ddim yn ddyn nhw. Wrth gwrs, yn erbyn y dreigiau yn y flwyddyn newydd. Fi'n credu bod hwnna'n gyfuniad o'r Scarlett yn dechrau'r gêm yn y dda a'r ffaith bod y dreigiau mewn trafferth mawr fi'n credu. Dim bod fi eisiau chwarae lawr a bod dim cefnogwr dreigiau da ni i ateb, ond dwi ddim yn siŵr iawn beth yw'r ateb gyda'r dreigiau rhagor, achos bob blwyddyn ni'n gweud hwn fydd y flwyddyn byddwn nhw'n troi'r cornel, hwn fydd y flwyddyn a dim yn eisiau gweud bod nhw wedi gweithygu, ond dyn nhw'n sicr yn gwella o gwbl a dwi ddim yn gwybod beth mae ti yn gallu gwneud i wella hynny chwaith. Mae yna talent yn y garfan, talent ifanc, ond wedi mynd yn ôl at beth dwi'n sôn o'n blaen, arweinydd wedi cael signings dos yr haf, ddim wedi cael llawer o gwahaniaeth, mae rai ddim wedi chwarae o gwbl, a dyna beth sy'n pwysig. Mae'n pwysig i pawb, dwi'n mynd i sôn o'n blaen. Pan mae'r arian yn fyr, mae rhaid i chi fod yn hollol sicr ti'n cael rhywun sy'n gwneud gwahaniaeth, a dyn nhw ddim wedi. A dwi'n meddwl mae'r bobl sy'n tu ôl y dreigiau wedi deud hynny hefyd, a'r bobl sy'n cefnogi. A siwr mae'n anodd i cefnogi y dreigiau ar hyn y bryd, yn dydi? Odi, sicr, achos edrych ar y tabl yna, maen nhw ar y gweilod un buddigoliaeth allan o 9, maen nhw 4 pwynt tu ôl zebra, maen nhw 9 pwynt tu ôl y gweilch nawr. A do gyda nhw buddigoliaeth dda na lan yn Newcastle yn y cwpan her, ond mae hwnna'n edrych fel distant memory nawr o weld sut yn nhw chwarae yn y ddwy gêm dros y Nadolig. A dwi ddim yn, fel dwi'n dweud, dwi ddim yn hollol siŵr le maen nhw'n mynd o fan hyn mwyn newid i lwc nhw, achos wrth gwrs mae hoi nawr o'r gyngrem yn ei strafod y cwpan her mewn ychydig amser, ond di'r gemau ddim yn dod hawdd, a mae'n anodd gweld falle le maen nhw'n mynd i gael y fuddigoliaeth. Maen nhw'n chwarae zebra yn yr Eidal, dyn ni. So, wrach ti'n gallu dweud, ti ddim yn gallu weld nhw ennill un Na, a mae hwnna, yr unig beth falle, mae hwnna diwedd mis Chwefror, fydd chwaraewyr yn rhyngwladol, falle ddim gyda'r ddau dîm, ond wedi gweud hynny, dwi'n yn siŵr faint o effaith fydd hwnna'n i gael ar y ddau dîm beth bynnag, achos yn amlwg yn draddodiadol, Benetton sy'n rhoi rhan fwyaf o dîm yr Eidal i'r Eidal, a ti'n gallu cyfri ar un llaw, falle baint o chreuwr y dreigiau fydd i ffwrdd gyda Cymru. Wedyn, ond ie, heblaw am ni, dwi'n mynd edrych yn debygol. Mae da nhw 2 darbi
yn mis Ebrill, Scarlett adre ar gweilch oddi cartre. Ond heblaw ni Glasgow, Edinburgh, Ulster a Munster fi'n credu ysdyn nhw. Felly di hwnna ddim yn... Ie, di hwnna ddim yn rhoi lot o beth i ti. Fysa chi a fi bod yn siomedig os ni yn colli yn erbyn y dreigiau. O, yn sicr, a fi'n... Ie, os oes un o'r ddau dim yn colli y dreigiau, wedyn mae angen i'r hyfforddwyr hynny edrych ar o'i gwrdd siglad un achos i fi, ar hyn o bryd mae dreigiau, fel ti'n gweud, ar bapur, maen nhw'n garfan da iawn. Mae just, dyw e ddim yn gweithio, a mae angen iddyn nhw o ddifri edrych ar falle arweinwyr y tîm blwyddyn nesaf. A eto falle, ti'n edrych ar eu rheng ôl nhw, a mae da ti Lewis Hughes, Harrison Cedi, Basham, Wainwright. 4 chwaraewr fyna, falle da ti'n gael nhw'n brofiadol bod nhw i gyd reit ifanc, a mae'n chwaraewyr profiadol. Ond mae'r 4 yn yr un safle. Dyw'r 4 a ddim ar y car ar un pryd. Wedyn, falle bod angen nhw edrych ar safleoedd eraill lle mae eisiau nhw gwella mwyn trial cael fwy o balans ar draws y tîm mwyn cael profiad ar y car ar un pryd. Ia, bendant. A maswr yn angen hefyd. A mae i redeg y gêm, a reoli'r gêm. Na, so mae yna lot o waith i nhw wneud wel, tan y tymor nesaf, os nhw eisiau gwella. Odi, wrth gwrs, mae'r gwaith yn ein dechrau penwythnos mas yn edrych mlaen nawr i gemau Cwpan Her. Gafon ni sôn am y dreigiau nawr, ddechreuwn ni gyda nhw. Gêm adre yn erbyn Paw. A di hwn yn rhoi rhyw fath o obeth iddyn nhw, Nick, bod nhw'n gallu dechrau rhywbeth? Ie, bendant maen nhw'n canolbwyntio ar hwn adre, a efo'r Cwpan Her, fel dyn ni sôn o'n blaen, dwi ddim yn disgwyl tîm gorau nhw dod drosodd. So, mae yna cyfle arall i cael buligoliaeth. So, dwi'n disgwyl nhw ennill, i dweud y gwir. Dy Sul dwi'n meddwl am hwnna. Prynhawn Dy Sul yna, cwarter Dy Sul, prynhawn Dy Sul ar gair Rodney Parade. A fi'n cytuno ar ti, fel ti'n sôn, yn draddodiadol falle dyw tîmoedd Ffrainc ddim yn danfon i tîmau gorau ar gyfer Cwpan Her, wedi pan maen nhw'n chwarae oddi cartre. A wrth gwrs, buddigoliaeth diwetha y dreigiau oedd yn gystadleuaeth yma yn erbyn Newcastle. Wedyn, gobeithio falle mwyn i cefnogwyr yn fwy na neb bod nhw yn cael y fuddigoliaeth na sy'n rhoi'r kickstart na iddyn nhw. Wedyn, os ydrychwn ni ar dîmoedd eraill, wrth gwrs mae Scarlett wrthi nosfori yn gwneud taith, wel, weddol fyr yn nhermau Ewrop, dros y ffin i chwarae yng Nghaerloyw. Wyt ti wedi cael cyfle i weld y ddau dîm sydd wedi cael ei enwi, Nick? Do. Mae lot o chwaraewyr Cymru sy'n chwarae. So, fe'n bach yn trial match yn dweud i Cymru. Dwi'n erth ymlaen am y gêm, really, i dweud y gwir. Mae'r ddau yn licio chwarae rygbi. A'r 4G di'r cae yn dydi. So, dwi'n disgwyl gêm eitha dda. Dwi'n cytuno ti, a fydd ddim ddiddorol gweld, mae Max Llewellyn wrth gwrs yn dechrau i Gaerloyw yn y crys i'w 20. Ni wedi gweld falle fwy ohono fe'n ddiweddar yn chwarae'r asgell ac ati, so edrych mlaen i weld yn y crys 20. Rai fi gyfaddau o weld y tîm y Scarlett, dwi'n gyffroes iawn i weld siwt mae'r olwyr yn mynd. Dwi'n credu mai Sam Costello yw'r hynna yn 24 oed, so mae hwnna'n gweud tipyn wrthoch chi am meddylfryd Dwayne Peel ar gyfer y gêm yma. I fi, os gallwn ni gadw'r olwyr yna gyda'i gilydd am 3 mlynedd a mwy, bydd backline da iawn gyda'r Scarlett. Yr un beth adi'r gêm anos safori, falle chydig rhy gynnar, dwi'n mynd gwybod. Ond, gyffroes braf gweld Archie Hughes y gêm, bod fi'n fan o Gareth Davies, a'n credu bod beth mae fe wedi wneud yn anhygoel i rygbi, mae angen hoi arno fe hefyd. Mae Dwayne Peel wedi bod yn gyndyn iawn i gwneud elyddion yn y safle'r mewnol. A profiad dda'r i chwaraewyr ifanc hefyd i chwarae yna, o flaen y shed. Ond dwi'n disgwyl lot o'r Scarlett bod yna hefyd. So, chydig bach mae'n mynd i bod yn atmosffer dda.
O, gobeithio, ie, dau dîm sydd â cefnogwyr sy'n hoffi gwneud sŵn, a i fel ti'n dweud, bydd y chwaraewyr yn cael clywed digon yn dod o gefnogwyr, y cefnogwyr cartre yn y shed. Ond, os un peth sy'n hanesyddol, mae'r Scarlett yn mwynhau gêm noswener yn Lloegr mis Ionawr yn y Cwpan Her, wedyn pwy o wir, felly gen i noson hanesyddol arall. Ie. Dwi'n disgwyl bod yn agos. Mm. Ie, profiad fydd yn diwedd i credu yn y... 34-32. Ie, wel, mon bod y tîm sy'n oddi cadre sy'n ennill 34-32, byddai'n hapus. Ond, na, dylse fo'n glasur o gêm da dau tîm fel ti'n sôn, sy'n hoffi chwarae rygbi. Wedyn, os ewn ni mlaen i dydd Sadwrn, Caerdydd yn teithio i Perpignan. Oedden ni'n mynd i gael buddigoliaeth ar y rhewl beth ti'n galw, i Gaerdydd, neu fydd Perpignan yn gael y buddigoliaeth? Fel arfer, mae'n chydig bach o glise yn dydi, ond tîm o Ffrancs yn lot well adre. So, ond mae gen cyfle i Gaerdydd i ennill hwnna. Mae sowndio fel mae'n mynd i'r Grace yn mynd i chwarae. Wrach Tom Bowen ar ochr arall. So, gan i weld. Bydd yn lot... bydd y tywydd lot gwahanol fanna yn bendant. Dwi'n mynd credu fod nhw'n gwisgo scarfs a menig a hat a cotau mawr fan ni. Yr unig beth i weid, mae Perpignan hyd yn hyn i gael gêm gyfartal yn erbyn Cheetahs yn Amsterdam a wedi colli adre erbyn Connacht. So, mae nhw falle yn mynd i fynd, wel, sy'n pwynt ni'n drial yn hwn. No. So, os ti eisiau chwarae Perpignan, falle mae hwn i'r rownd i chwarae yn nhw'n erbyn, achos bod nhw mwy neu lai, dim allan o gystadleuaeth, ond angen gwirth falle i fynd ymhellach. A'r gêm ola, i ni drafod, dydd Sadwrn, gweilch adre erbyn Newcastle, ar wrth feddwl bod y dreigiad i ennill yn Newcastle, Nick. Mae rai bod ti'n teimlo'n ffyddiog iawn. Fydd y gweilch yn ennill unwaith eto? Gobeithio. Dwi'n disgwyl cael bonus pwynt allan o hwn. Fel, dwi'n gwybod faint, os di tîm gorau Newcastle yn dod lawr, ond pwy bynnag sy'n dod lawr, dwi'n disgwyl ni cael bonus pwynt i ennill efo bonus pwynt. Oeddi, anad peth fi'n credu, ynddo fe? Fel, yn wedi adre, mae'r gweilch i weld yn hyderus, yn ffyddiog, a ti'n disgwyl nhw'n gael fuddigoliaeth mawr. Eto, Newcastle wedi colli dwy gêm gynta, ddim yn mynd yn wych nhw yn y gyngred. Maen nhw'n debyg iawn y dreigiau mewn rhyw ffordd, ynddo fe? Does dim lot yn mynd iddyn nhw ar hyn o bryd chwaith. A dyn ni'n meddwl bod nhw ddim yn hyderus iawn o allu do lawr i Abertawe gael y buddigoliaeth, ond dwi'n credu fydd y rheini sy'n mynd i lawr i'r Swansea.com yn disgwyl pwynt bonus arall a bod y golled na i Montpellier yn diflannu. Reit, wel, dyna... cyn bod ni'n mynd i siarad Cymru, Sgarfan Cymru, os gewn ni ryw fath o fel adroddiad o sut mae'n mynd i bob un o'r pedwar rhanbarth. Jyst dim rhaid i roi marc felly, Nick, jyst yw frawddeg neu ddwy i grybwyll sut mae'n mynd i'r pedwar rhanbarth. Ti'n o beth? Dechreuwn ni'n y gwaelod a gweithio ffordd lan, achos fi'n credu mae Gaerdydd yn mynd i wedi diddorol er bod ni'n drydydd. Felly dreigiau, beth ti'n gyfod symud o'r dreigiau? Siomedig. Siom nhw siomedig. Dwi'n meddwl oedd gathen nhw curo y gwylch i dechrau, a wedyn cael ddim yn chwarae llaw ar erbyn Leinster yn dilyn chwaith. A oedd dwy gêm adre wedyn yn erbyn Sharks a Lions Lewod o'r De Affrica. A peidio ennill nhw, dwi wedi eithan o'r wahaniaeth nhw dros a colli chydig bach o hyder ar ôl hynny. A wedyn, maen nhw'n chwarae eithaf ar adre yn y gêm, ond oedd ei gatref. Dyn nhw ddim yn chwarae dda. So, siomedig iawn. Ie, fi'n cytuno ti. Dim ond eisiau gweud same old, ond mae'n teimlo fel nain ni unwaith to gyda dreigiau. Maen nhw'n brwydro yn y gym, maen nhw wedi'n gymau cartre am 60-65 munud,
a wedyn maen nhw'n ffeindio ffordd o golli'r gêm yn y cwarter awr ola. Be sy'n wahanol falle i beth ni wedi gweld o Gaerdydd a Scarlett o Llynau Gymru ac Eleni, dyma patrwm y dreigiau nawr, ys 5-6 tymor. Maen nhw'n ffili dod mas o'r habit o golli, a tan bod nhw'n cael falle, prif hyfforddwr sydd gyda real winning mentality, a bod yn gwrthdroi fel mae'r garfa yma'n meddwl, dwi'n mynd gweld pethau yn gwella yn Rodney Pryd, a dwi wir yn meddwl, mae nhw fydd y whipping boys am y 2 darwen nesaf, ond i bag o pethau mowr yn newid arna. Ac efo pawb, ti eisiau gwella, ond pwy sy'n mynd o flaen? Herwydd mae pawb eisiau gwella. Wel, dyna'r peth yna. A dwi'n credu, beth ti'n gweld o'r gyngred yma? Dwi'n gwybod lot o gefnogwyr yn anhapus gyda'r gyngred ac ati, ond fel Llynau, os ymwneud ymlaen i'r gwelch, fe grafodd y gwelch mewn i'r gemau ail gyfle ar y penwythnos ola. Nawr, 6 mis yn ddiweddarach, maen nhw'n bedwerydd ar 10 yn y tabl, a dwi'n gwybod maen nhw wedi dechrau cael gap felly nawr wrth y tîm os yw'ch chi pennau nhw'n dechrau pigo buddigolaethau lan, ond mae'n dangos fel faint mor competitive yw'r lig bod yr gwelch yn eistedd le maen nhw ar hyn o bryd. Yn y canol, dim llawer o bobl rhwng pawb. Mae'r Glasgow a Leinster yn bendant yn tîm gorau. Wedyn Bulls Bulls a Sharks wedi gwella efo dyfder nhw sy'n disgwyl nhw. Ond pawb arall just yn y canol, ond dim llawer o fwlch rhwng nhw. Na, dyna'r peth yma. Edrych ar y tabl fan hyn nawr, bod lot o ganlyniadau yn mynd o blaid o gwelch. 2 fuddugoliaeth, a gyda pwynt bonus, a maen nhw'n lan yn bedwerydd. Maen nhw'n codi 10 safle. So, fel ti'n gweud, mae'n agos iawn yn y canol ma. Ond os ti'n gorfod symo lan, so wedi mynd hyd yn unig, beth ydych ti'n gweud? Braidd yn siomedig. Dim ond, ydy trio cymharu, cos dyna'n canol y tymor o wan. Dim ond un dyn ni wedi colli mwy ar y gêm gyfatol. Ond dwi'n disgwyl so braidd yn siomedig, ond efo rai sy'n wedi dod nôl, dwi'n disgwyl ennill mwy dyn ni colli am diwedd y tymor, ond peidio bod yn y wyth top. Ie, fi'n credu bod fi'n cytuno ti, a fi'n credu beth falle sydd ddim wedi helpu y gwelch chwaith yw'r ffaith bod y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael ar ddiwedd y tymor i dod pryd nath e. Fi ddim yn deall cyhoeddiad fel yma, mae'r timings i gyd yn odd, dwi ddim yn ei synwyr i fi o gwbl, ond dwi'n disgwyl i'r gwelch fod yn well yn yr ail hanner tymor, a dwi'n disgwyl i chi ennill mwy na i chi golli, ond ie, fel ti'n gweud, mae un o ddau o'r canlyniadau yn mynd ffordd arall, a ni'n cael sgwrs hollol wahanol gan bod y gwelch yn eistedd yn chweched i'r seithfed. Dyna'r margins ni'n chwarae gyda nawr mewn bunch o 8 i 10 tîm yn ganol y gyngred yma, bod nhw gyd yn mynd y pwyntio off ei gilydd, so mae popeth yn mynd i newid yn weddol aml mewn ffordd. Ond ie, dwi ddim yn disgwyl y gwelch i orffen yn 40 ar 10. Fi'n credu, cytuno ar ti, fi'n mynd credu bod nhw'n rhaid gemau ail gyfle, ond bydden nhw ddim o'r isel le maen nhw'n y tabl nawr. Fi'n sicr o hynny. Wedyn, os neidiwn ni fyny i'r Scarlett, sy'n ar hyn o bryd yn eistedd yn chweched ar 23 pwynt. So maen nhw yn y gemau ail gyfle, ond dim ond pwynt o flaen Ulster sy'n y 9fed safle ar hyn o bryd. A'i gyntaf, so mas dy eisiau. Eitha diddorol, fel mae record y Scarlett, dim ond un gêm yn fwy na'r gwelch i ni wedi ennill. Ond ni 8 safle chi pennau nhw. A dyna i fi, beth o'n i eisiau gweld ar dechrau tymor oedd? O'n i'n disgwyl Scarlett neu cystel, ond beth o'n i eisiau ni fod oedd gystadleuol yn y gemau am 80 munud. A fe'n eistedd fan hyn yn reit trwystredig faint o gemau ni wedi colli yn y 10 munud ola, ond wedyn, based ar beth o'n i eisiau ar ddechrau tymor, ni'n sicr yn gwneud hynny. Felly, rhyw hapus gyda fel mae pethau yn mynd,
Ond wedyn y gobaith yw, blwyddyn nesaf, fydd y gêm un yma ni'n colli'n 10 munud diwethaf, fyddwn ni ddim yn colli rheini chwaith. So, um, yn sicr mae yna welliant i bod, a fi'n reit hapus o fel mae pethau chi'n mynd ar hyn o bryd. Dwi'n disgwyl nhw bod yn y play-offs. O, waw. Dwi'n siŵr hynny, yn doch. Na, gas gen i deud hynny, hefyd, ie. O, diolch fawr, ie. Na, fi'n cael beth rhaid gael ysau, maen nhw ar y Leinster ar un 2 gêm yn De Affrica i orffen y tymor. Felly, technically, mae rhaid nhw'n gwneud y gwaith caled yn y 5 gêm nesaf neu be bynnag. Os ydyn nhw eisiau sicrhau lle yn y gêm ar gyfer, so mae'n gweld lot yn y 2 gêm ola. Mae pawb, mae 4 yn ei lawr yn De Affrica. Ie, real jolly boys outing i De Affrica yn y tymor, ynddo fe? Rhannu a Warren. Dwi'n gobeithio bod nhw yn neud hynny mwyn stafio ar y gost, achos dyn ni'n meddwl bod y gost yn reit ddrud i'r rhanbarthau yma i gofod teithio draw i De Affrica. A wedyn, os orffennwn ni gyda Gaerdydd, a mae hwn yn... Nes i weld rhywbeth ar X o fe, yn gweud bod Gaerdydd i ennill fwy o gemau yn barod tymor ma, na beth wnaethon nhw trwy gydol tymor diwetha. Be sy'n bizarre, maen nhw'n eistedd yn drydydd, mae points difference nhw yn -15. Er mwyn ennill 5, un gêm gyfartal, wedi colli 2, maen nhw -15 o ran points difference. A fi'n credu bod hwnna'n gweud y popeth, yn dweud, maen nhw wedi lyllynau, maen nhw wedi colli'r gêm agos, maen nhw wedi ennill y gêm agos ma, ond pan maen nhw wedi colli, maen nhw wedi cael chwalfa. A fi'n credu bod eistedd yn drydydd yn flattering iawn ar y tîm ac ar y gyngred. I fi, bydden nhw ddim yn agos i drydydd erbyn diwedd y tymor. Na. A chwarae teg, dwi'n siarad weithiau efo Harley sy'n neud Car Essential, a mae'n cytuno. A fo'n disgwyl bod hefyd ffordd mae'r fixtures wedi eistedd cyn dolyg, a mae'n lot mwy anodd rwan ar ôl dolyg. So dwi'n disgwyl nhw bod 9fed, 10fed, wrach diwedd y tymor. Ie, a eto, fi'n credu gallu fod yn reit hapus gyda fel mae wedi mynd yn hanner cyntaf, felly yr her oedd nhw bydd nesaf wedyn yw maintaino'r lefel ma am y tymor cyfan, ond fi'n credu, beth sy'n reit braf yw, ar ddechrau'r tymor, oedd tipyn o dŵm yn glwm, dy'r 4 rhanbarth yn brwydro yn y 6 isa. A mae'r ffaith bod ni 2 yn yr 8 ucha, a un arall fel y gwelch i fi sy'n mynd i wella. Dyn ni'n panic o gormod sy'n ni'n gefnogwr o'r gwelch ar hyn o bryd, achos newid y fforddwr, mae popeth... Mae'n dechrau tymor caled, yn nhw dal pigo buddigolaethau a gêm gyfartal ym Mharc yr Arfe. Wedyn, mae tipyn dyn nhw fod yn optimistig am, ond am y dreigiau, siomedig fi'n credu i'w gair i orffen ar hwnna. Ond, newn ni'n gorffen fyna, fi eisiau gorffen ar nodi mwy positif, a newn ni edrych falle ar y cyhoeddiad mawr sy'n dod i llun, Carfan Cymru, ar gyfer y 6 gwlad. Edrych mlaen i ddechrau, Danig, i'r gystadleuaeth ddechrau? Na. Na, fi'n dati fyna. Wel, mae'n rhoi chwaraewyr yn ôl, Daw Jenkins, gobeithio, bachwr di'r problem yn di. Herwydd Elias, efo'r problem rwan. Mae Dewi ddim ar gael, so bydd hwnna'n problem mawr i ni. Ond, Daw Jenkins yn ôl, gobeithio Rhys Davies, os di yn y carfan. Falatau, Liam Williams, Josh Adams, Thomas Williams chwarae dda yn cael loyw. So, dwi'n disgwyl ni wneud bod chydig bach yn well yn cymharu efo'r Hydref, gyfres y Hydref. Be am ti? Yn amlwg, dwi'n edrych mlaen i chwig ar, os dwi'n credu mae'n gystadleuaeth anhygol, a dwi wastad yn optimistig gallu bod Cymru'n neud well na beth maen nhw'n mynd i wneud. Ond, eleni, fi'n credu, os gewn ni, fuddigoliaeth oddi cartre, a falle mae hwnna fydd yn lwc ni lenni, bod ni'n cael un win ar y rhew. Fi'n credu, fel ti'n gweud, a di Sam Parry'n mynd o'n mynd i'r garfan, achos... Ddiddorol. Ni'n bryn o opsiynau yn y bachwr ar hyn o bryd, sy'n mynd i ddod gweld beth wneith
Mae'n Petant yn... profiadol, a mae'n chwarae dda. Odi, a peth fel dwi di synnu bod wedi chwarae i Gymru, bod wedi cael caps, achos mae wastad yn rhoi orau, mae wastad yn rhoi shift mewn, a mae wastad yn ffindo'r ffordd i'r try-line hefyd. Mae fe'n un o'r chwaraewyr hynny, ond newn ni ddim mynd trwy'r pwy ni eisiau falle chwarae ym mhob safle heno, ond falle beth newn ni, os wyt ti'n hapus, yw falle pwy ti'n gobeithio gweld yng Ngharfan Cymru, pwy falle fydd yn siomedig, a standout player Cymru i'r tournament? Neu dwi'n gofyn gormod i ti fyna? No, oce, mae'n rhaid. Wel, dechrau efo gweld, os ydyn iawn. Ie. Yeah. Dwi'n really licio Dan Edwards. Ffordd mae'r redig e pan mae'n chwarae. Ond dwi ddim yn sicr os di'r peth gorau i bod yn y carfan. Wyrach aros ta'r haf. A os di o yn y carfan, gret i fod. Cos mae'n dod dros o fel boi really dda. A mae'n chwarae yn bendant am y dyfodol. Wyrach mae Rwbyn Morgan Williams sy'n heiddi cyfle. Wedyn o Gaerdydd, os yna rhywun o Gaerdydd. Na, dwi'n meddwl pawb o'r Gaerdydd sy'n y carfan. Ddim yn sicr am Joe Roberts. Mae pawb yn licio Joe Roberts. A i fi, dwi'n wedi gweld digon. Dwi wedi dod nôl, a mae'n anodd beth mae rhywun yn dod nôl, ond i fi, dwi ddim yn quite yn gweld beth sy'n mor special i fo. Ond na, dwi'n meddwl rhywun arall sy'n heiddi cyfle. Na, neb arall dwi'n gallu meddwl amdan. Na, i fi, taswn ni'n gofod dewis un chwaraewr Rhywun Morgan Williams. Fi'n credu mae wedi bod yn anlwcus iawn yn y 2 os na 3 carfan diwetha i beidio gael ei ddewis. A dwi'n gobeithio mae hwn falle fydd i gyfle fe, achos does dim un mewn o'r arth sy'n chwarae yng Nghymru di wneud mwy i heiddi cyfle na Rhywun Morgan Williams. Felly, ta'n ni'n gofod dewis rhywun Rhywun Morgan Williams fydde hwnnw. Byddwn ni ddim yn synnu tas ni'n gweld Regan Grace yn cael ei enwi yn y garfan. Fi'n credu fod e yn agos i fod yn barod, ond dyna ni, ni'n licio capo chwaraewyr pan ni'n gallu o'r Rugby League, jyst o bod ni'n capo nhw. Licsen ni weld Eddie James yn cael tournament da. Mae gyd yn dibynnu os yw'n gallen ni stico gyda Ben Thomas yn y Cris 20, neu ydw'n ni chwarae lle 12 mwy traddodiadol i'w steil e, fi'n gwybod. Wel, dwi'n meddwl Eddie James herwydd mae o'n gallu cymryd o fyny ac hefyd mae o'n efo dwylo dda. So dwi'n gweld mwy o'r canolwr na'r Ben Thomas. Dwi'n meddwl os di Ben Thomas chwarae, wel os mae'n maswr dio. Fi'n cytuno, achos fel ti'n sôn, mae Eddie James, mae da fe'r maint, mae hefyd da fe'r sgiliau i allu confuso am ddiffynwyr, bod nhw ddim yn fel, dim one-trick pony yw e, mae da fe nifer o opsiynau eraill. A wedyn, o ran pwy ti'n credu falle fydd yn serenu i Gymru, yn amlwg, mae hwn yn subject to change, a fydden nhw'n cael eu dewis yn y garfan, ond hefyd, a fydden nhw'n holliach pan ddaw'r tournament rownd. Ond pwy ti'n credu falle sy'n mynd i gael tournament i gofio i Gymru? Wel, Jack, yn bendant. Os yw'n licio gweld David Jenkins chwarae dda hefyd, mae pawb yn sôn amdano fo, o'i fi, pan mae wedi chwarae i Gymru, mae'n lot o egni yn bendant, ond dwi ddim wedi weld gêm pan mae mwy na 7 allan o 10. A os di mor dda, mae rhaid i ddechrau dangos wan bod yr ail reng i datblygu tîm o gwmpas am y dyfodol. Ond sicr, a fi'n credu fel, o Daf Jenkins ar yn rhestr i falle o bwy fi'n disgwyl gweld yn sefyll allan, fi'n credu gath ei roi'n gapten rhy gynnar, o ddim yn barod i fe'n gapten. Fi'n gwybod bod wedi capteinio lawr yn Exeter, ond mae capten eich gwlad beth allach gwahanol. A fi'n gobeithio eich gatlen trial Daf Jenkins a Teddy Williams yn rhaid rhaid gyda'i gilydd. Achos fi yn credu, fel ti'n sôn, adeiladu'r dyfodol, mae nhw'ch doi fel partneriaeth fydd yr Adam Beard a Alun Wyn Jones newydd. Wedyn, byddwn ni'n cael gweld nhw gyda'i gilydd. Wel, byddwn ni'n gweud,
da pwy sy'n chwarae'r crys sydd 10? Achos dwi'n gwybod pwy wnaeth e ddewis, ond da pwy sy'n chwarae'r crys sydd 10, fi'n gobeithio wnaeth e stico gyda nhw trwy'r da a'r drwg, a hefyd bod y wasg a'r cefnogwyr ddim yn mynd ar gwefannau cymdeithasol a'n sleito nhw os ydyn nhw'n cael cymeriad. Human beings yw'r chwaraewyr yma ar diwedd y dydd. A mae'r crys sydd 10 yn ddigon caled heb bod ni'n rhoi pwysau ychwanegol ar nhw. Ond os gallwn ni gael rhywun sy'n rheoli gêm, allwn ni achosi peth trafferth i'r Alban o bosib yr Eidal wedyn. Gêm y cartre, na, ond os o'n i rhoi bach o bresur ar Alban yr Eidal, mae gobeith o lle. Cytuno. A mae mor yn pityn dydi yn Paris yn y gêm cyntaf. Gêm really anodd i pawb. Wedyn ar Eidal penwythnos wedyn. So os ni'n cael ei chwalu ar y dyn noswennau, mae'n addo wedyn i codi'r pawb am y dydd Sadwrn wedyn yn dydi. Odi, mae'n anodd meddwl 2 wythnos i noswener, byddwn ni'n dechrau yn ymgyrch ni. Mae'n scary meddwl bod y chweglar yn dechrau mis Ionawr hefyd, ond dyna ni, fel mae'r calendar yn cwmpo. Wel, os nag os dim byd arall ti, Nick, i weid? Na, gai just sôn am y llun tu ôl fi. Of gwrs, sori. Na, dim problem. Mae'r cyngor Abertawe wedi cytuno efo'r cynllun. So, dwi'n gobeithio gweld rhywbryd rwan cyn bod hir. Mae'n sôn yn gwneud rhywbeth ar y clubhouse i dechrau. Ar y gwaith galed sy'n cael ei gwneud diwedd y tymor criced. Ond dwi'n meddwl mae pawb eisiau gweld rhywbeth yn digwydd rwan. A dwi'n meddwl mae Lance Bradley yn cael cyfarfod dydd Sadwrn cyn yr gêm yn erbyn Newcastle efo cynogwyr i esbonio beth sy'n mynd i digwydd. A'r ateb cwestiynau hefyd. Of gwrs, a mae rhaid fi ddweud, fel cefnogwr o Scarlett, mwyn cadw 4 rhanbarth, fi'n credu mwyn yn symudiad da, a fi'n falch gweld yn digwydd. Ac so ni ddim yn siŵr ar 11 os bydde fe yn dod bat neu beidio, ond braf gweld bod y cynlluniau'n dod i'w lle, a hefyd bod y cyngor yn cefnogi fe, achos diwedd y dydd, does dim un o'r rhanbarthau'n gallu syfaifo heb bod nhw'n cael rhyw fath o gymorth ariannol. Wedyn chwarae teg i'r cyngor, a hapus iawn fi bawb sy'n yng Nghwm Dar Gwylch. Diolch. Wel, fel arall, diolch yn fawr i chi am wrando. Cofiwch, dilynwch ni ar y gwefannau cymdeithasol, os oes rhywbeth chi weithio ni, gwedwch wrthon ni, a fyddwn ni nôl wythnos nesaf yn gobeithio wedi dathlu 4 buddigoliaeth i'r rhanbarthau yng Nghwpan Her Ewrop. Diolch yn fawr ti, Nick, unwaith eto am dy gwmni. Croeso gynnes i, a diolch yn fawr iawn. A welwn chi ffwrsa. Diolch yn fawr i chi. Hwyl nawr. Os da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.